بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه ومن والاه. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. Вай хьаьжан сифат дуьйцуш дара, хьаьжан хьокъехь деана долу хьадисаш, Делан Элчанан, Ӏалайхиссалату вассалам, сахьабашкара деана долу хьадисаш хьехош хьадогӀуш дара вай. ТӀаккха кхидӀа вай Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, и Джабири хьадис доцуш, кхечу хьадисашкахь деана долу цуьнан хьаьжан сифаташ, цо цигахь лелийнарг, магадинарг, ца магадинарг дуьйцуш хьадогӀуш дара-кх вай. Ткъа иштта Ибн Ӏаббаса, Ибн МасӀуди хьадис тӀехь севцира вай, кхуза жайни чохь 712-гӀа долу хьадис ду-кх хӀара. ما رأيت رسول الله صلى صلاة إلا لميقاتها إلا صلاتين. Делан Элчан заманехь, Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, шен хан лар а ца еш, ламазаш дешна цкъа а гина дацара боху. Ибн МасӀуда окху хенахь бен, хьаж дечу хенахь бен. Цо и меркӀаший пхьуьйрий, меркӀаш ламазан тӀе а оьзна, Муздалифахь дира боху цо. Делан Элчано дукхачу хьолахь и ламаз хан ларош вара боху. Даже мусафир волчу хенахь хьо чохь вуй хьо, Ӏаш вуй хьо, новкъахь вац хьо, хала дац хьуна. Иштта меттехь шен ламаз хан ларош хилла Делан Элчано. Вай ма-дийццара, Минахьа, ша палаточный городоке Ӏаш волчу хенахьа, Делан Элчано хӀора ламаз шен хенахь дора дац ца деш аьлла. И боху Ибн МасӀудо, тӀаккха и цо ламаз тӀе а оьшуш, наггахь бен ца гора шен боху, иза хьаж дечу хенахь дира цо боху. وصلى الفجر يومئذ قبل ميقاتها. Иштта Ӏуьйра ламаз сел хила, сел яллал собар дора боху цо ца деш. ТӀаккха кхузахьа и ламаз хан тӀе ма кхаьччахь буьйсанна дира боху цо. То есть, уже сел яллале дира боху цо Ӏуьйра ламаз. قبل وقتها بغلس. متفق عليه. ГӀаласе собар ца деш. ГӀалас бохург жима сел ялар ду-кх. Ӏуьйра ламаз Делан Элчано жима сел яллалц деш хилла. Малх хьалабаллалц, хуьлу цхьа иштта цхьа адам гуш ца гуш, девзаш ца девзаш зама, жима сел яьллачу хенахь деш хилла цо Ӏуьйра ламаз. А цу дийнахьа цо Ӏуьйра ламаз хан тӀе ма кхаьччахь дира боху. КхидӀа шайн новкъа бовла безаш болу дела. Иштта боху Ибн МасӀудо. ТӀаккха Ӏурват ибн Мударрис ибн аль-Хьарис ибн Лам ат-ТаИс дийцина, Ӏурват ат-ТаИ ву-кх хӀара. أتيت رسول الله صلى الله عليه وسلم, Делан Элчанна Муздалифатехь тӀекхечира ша боху. حين خرج إلى الصلاة, Ӏуьйра ламаз хан тӀе кхочучу хенахь. فقلت يا رسول الله إني جئت, вай пхьуьйра ламаз хан, пхьуьйра меркӀаший ламаз хан тӀе кхочучу хенахь. قلت يا رسول الله إني جئت من جبل طيء. Ша ТӀайъ бохуш йолу меттера хьавеана ша боху цо. ТӀаккха أكللت راحلتي وأتعبت نفسي. ЧӀогӀа хаьхкина веана ша. Ша гӀелвелла ву, шен эмкал гӀеллелла ю аьлла цо. ما تركت من جبل إلا وقفت عليه. Оцу Ӏарафатах чекхволчу хенахь, хӀора жима лам тӀе саца а сецна, шо тӀехь доӀа деш хьасия велира ша боху цо. فهل لي من حج؟ Шен хьаж кхочуш хир дуй аьлла. ХӀинца жима тӀе висна-кх иза, можно сказать, Ӏарафатехьа, то есть целый день ца леттина-кх иза Ӏарафатехь. فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم, Делан Элчано элира боху, Ӏалайхиссалату: من شهد صلاتنا هذه. Окху ламазе хьакхиъна волу саг аьлла-кх Делан Элчано. ووقف معنا حتى ندفع. Тхоьца собар дина Муздалифатехь буьйса а яьккхина. وقد وقف بعرفة قبل ذلك ليلا أو نهارا. И кхул хьалха, окху Муздалифате вай хьадаркале, цо мелла а хан яьккхина хиллехь, Ӏарафатехь боху цо. Ӏуьйрина хуьлийла иза, суьйрина хуьлийла иза. ТӀаккха فقد تم حجه боху, цуьнан хьаж кхочуш хилла шуна. وقضى تفثه, цуьнан бехкамаш кхочуш хилла шуна. Имам Ахьмада, Абу Давуда, Насаис, Ибн Мажас, Тирмизис далийна хьадис ду хӀара. ТӀаккха массо а Ӏеламнаха сацийна хьадис ду хӀара. Кху вайна гойтуш дерг хӀун ду, и Ӏарафат жима тӀаьхьа виснехь, и буьйса меркӀаш ламаз хан тӀекхачале хьо Ӏарафате хьа а кхаьчча, ахь цига цхьа жимма а хан яьккхина хуьлий, хьан хьаж кхочуш хуьлуш ду. ХӀунда аьлча Делан Элчано الحج عرفة аьлла. Ӏарафатехь латтар иза хьаж коьрта бехкам бу аьлла. Иштта Ӏамр ибн Маймунас дийцина хьадис ду: شهدت عمر رضي الله عنه صلى بجمع الصبح ثم وقف فقال. Ӏумар цхьана дийнахь Муздалифатехь саца а сецна, Ӏуьйра ламаз динчул тӀаьхьа элира боху: إن المشركين كانوا لا يفيضون حتى تطلع الشمس. Мушрикаш болчу хенахь, ислам дин далале, уьш Муздалифатехь хьаж дина бевллачул тӀаьхьа, Ӏарафатера бевллачул тӀаьхьа Муздалифатехь малх хьалабаллалц собар дора боху цара, Мина дӀа ца боьлхуш. ويقولون أشرق ثبير олура цара. أشرق ثبير боху, седа хьалабала боху ду-кх иза. Сабир бохуш бу седа. وإن النبي صلى الله عليه وسلم, Делан Элчано царна хилпало йира боху. ثم أفاض قبل أن تطلع الشمس. Делан Элча малх хьалабалале новкъа валар боху Мина. То сел ма яьллехь, цӀий ма еллехь, малх арабалале Делан Элча новкъа валар боху Мина, тӀулг кхосса хьаж дийнахь. Иза Бухарис далийна хьадис ду. Иштта Ибн Ӏаббас, радияллаху Ӏанху, дийцина хьадис ду: أن أسامة بن زيد كان ردف النبي. Усамат ибн Зайд Делан Элчанна, алейхиссалату вассалам, Ӏарафатера Муздалифате хьавогӀуш цунна тӀехьа вехаш вара боху, эмкал тӀе. ثم أردف الفضل. Муздалифатера Мина дӀавоьдучу хенахь Фадл тӀехьавира боху Делан Элчано, алейхиссалату, Мина хьакхаччалц. فقال، فكلاهما قال: لم يزل النبي صلى الله عليه وسلم. Цу шиммо элира шега боху, Фадло, Ибн Ӏаббасо, Делан Элча, алейхиссалату вассалам, и дуьххьара оцу хьаьж дийнахь тӀулг кхоссалца, ворхӀ тӀулг бу кхой хьаьж дийнахь кхуссуш, оцу тӀулг кхоссалца Делан Элчано лаббайк олуш дӀавахара боху. И хӀун бохург ду? ХӀинца и мел йолу хан юй, хӀинца Ӏарафат, Муздалифа, тӀаккха Минар, то есть Мина дӀабоьлхуш, Минар Ӏарафа дӀабоьлхуш, и мел йолу хенаш юкъахь лаббайк олуш ду. Лаббайк олуш ду, и ворхӀ тӀулг кхоссалца Делан Элчано лаббайк элира боху. Ша вогӀуш, воьдуш массо а меттехь. Иштта хьадис ду Бухари чохь деана. Умм Хьусайн дийцина хьадис ду, радияллаху: حججت مع النبي صلى الله عليه وسلم. Цо боху, Умм Хьусайнс боху, ша Делан Элчанца хьаьж дира боху, Ӏадика еш хьаьж дира ша боху. فرأيت أسامة وبلال, гира шена Усамати Билал гира шена, وأحدهما آخذ بخطام ناقة النبي. Цу шиннех цхьаъ вара боху Делан Элчан эмкалла дуьрста лаьцна хьавогӀуш. والآخر رافع ثوبه يستره من الحر. ШолгӀа верг цунна тӀе иштта шен белха уллуш йолу и ихьрам дуй, и тӀе а лаьцна цунна ӀиндагӀ а дина вогӀуш вара боху. ТӀаккха, حتى رمى جمرة العقبة. ТӀаккха и хӀун бохург ду, кхо вайна хӀун гойту? И Делан Элчано и тӀулг кхоссалца и шиъ иштта хьавогӀуш вара боху. Муслим чохь деана хьадис ду хӀара. Кхо хӀун гойту, и ӀиндагӀ лаца мегаш хилар гойту, коьрта тӀе хӀума ца тилличхьана. Масалан, зонтик. Масалан, тахана зонтикаш дукха цигахь лелор дукха дерш. ТӀаккха и хӀинца хьуна тӀехь долуш долу ихьрам иштта хьайна хьа а лаьцна, ван мегаш хилар гойту-кх цо доций. Масалан, тӀехьа а доккхий, тӀехьа иштта хьа а лоций, хьавогӀу хьо, масалан. ТӀаккха иза мегаш хилар гойту-кх цо, окху хьадисо. Иштта Ӏабдуррахьман ибн Язидо дийцина хьадис ду, цо ша Делан Элчан, حج مع عبد الله, Ӏабдуллайца, Ӏабдулла ибн МасӀудица хьаьж дира ша боху. قال: فرمى الجمرة بسبع حصيات. Цо ворхӀ тӀулг кхуьссира боху хьаьж дечу дийнахь. وجعل البيت عن يساره ومنى عن يمينه. То есть иза муха хилла, тӀулг кхуссуш меттиг юй, иштта хьа тӀе вера боху иза. Аьрру агӀор КаӀба хир йолуш, аьтту агӀора Мина хир йолуш. Окху агӀор хьа тӀе вера боху иза. Окху агӀор хьа тӀе а вина, иштта тӀулг кхуьссина боху ду, тахана массарна цигахь хилчарна девза и хьал. ТӀаккха: وجعل البيت عن يساره ومنى عن يمينه وقال: هذا مقام الذي أنزلت عليه سورة البقرة. А меттехь Делан Элчанна тӀе Суратул Бакъара дуьссина, элира боху Ӏабдуллас. متفق عليه, Бухари, Муслима барт хилла хьадис ду. То есть и меттиг оцу хьаьж дечу дийнахьа, оцу тӀулг кхуссуш меттехьа Делан Элчанна Бакъара сурат тӀе дуьссира боху Ӏабдулла ибн МасӀуда, радияллаху Ӏанху. Бакъара вайн ма-хаъара уггар доккха сурат ду Къуръан чохьа. Ши жуз, ах жуз долуш. Абу Зубайрс дуьйцу, أنه سمع جابر يقول. Джабирс олу хезира шена: رأيت النبي صلى الله عليه وسلم, яра Джабири къамел ду-кх. رأيت النبي يرمي على راحلته يوم النحر. Хьаьж дечу дийнахь Делан Элча шен эмкал тӀехь вехаш тӀулг кхуссуш гира шена аьлла. ТӀулг кхуссуш. ويقول: لتأخذوا مناسككم аьлла. Делан Элчано ола а олура боху, ша санна делаш деш дерг аьлла. Шегара хьаэцалаш хьаьж деш йолу Ӏамалш аьлла. فإني لا أدري لعلي لا أحج بعد حجتي هذه. Делан Элчано элира боху, шена схьахетарехь ша кхин хьаьж даре вер вац шуна, элира боху Делан Элчано. Делан Элчан тӀаьхьара хьаьж хилла а ду. Цундела Ӏадикара хьаьж олу цунах. Ткъа цунах кху гойтуш дерг хӀун ду, и транспорт тӀехь тӀулг кхосса а ван мегаш хилар гойту-кх цо доций, коляски тӀехь хуьлийла иза. Иза муха олу цунах, вон дац иза, я ледар дац иза, хьо пешком ца ваханера аьлла. Хьуна пешком вахча дукха ял хуьлуш а дац иза. Иштта хьал ду шуна, цундела хӀинца и электронный транспорт чуй, масалан, цигахь хӀинца уьш мел доступный ю ца хаьа суна, муха делахь а, иза дан мегаш хилар гойту-кх цо. ТӀаккха иштта Джабиро дуьйцу, Делан Элчано, алейхиссалату вассалам, جمرة يوم النحر الضحى. И ша тӀулг кхоссар муьлхачу хенахь дара аьлча, хьаьж дечу дийнахьа, иза духьа ламаз дечу хенахь дара боху, хӀинца Ӏуьйранна 9 даьлча, 10 даьлча дара боху. Джабирс, радияллаху анху, дуьххьара дийнахь ду шуна иза. Дуьххьара дийнахьа, хьо, масалан, Муздалифате, то есть гӀурбан де ду-кх иза, хьаьж де. Хьо Муздалифатера Мина хьавогӀушехьа, то есть Ӏуьйра ламаз сел ма яьлла хьа ма тухалой вай, ткъа 8, 9 даьлча хьо кхуза хьакхочу, ткъа тӀулг кхосса воьду хьо. И тӀулг кхуссучу хенахьа, Делан Элчанна уже духьа ламаз хан хиллачу хенахь дӀакхечира боху цига. Амма боху цо, بعد, и 11, 12, 13 ду-кх иза, масалан, хьаьж дӀадаьллачул тӀаьхьа, шолгӀа, кхоалгӀа де ду-кх иза. ШолгӀа, кхоалгӀа, диъалгӀа де хьаьж дӀадаьллачул тӀаьхьа, хьаьж де дӀадаьллачул тӀаьхьа, цу дийнахьа делкъа ламаз динчул тӀаьхьа кхоссар боху Делан Элчано, алейхиссалату вассалам, и тӀулг. Иза Муслим чохь деана хьадис ду. Юха Салимс дийцина, 720-гӀа долу хьадис ду окху чохь. Иза Салимс дийцина Ибн Ӏумаригара, радияллаху Ӏанхума, أنه كان يرمي الجمرة الدنيا بسبع حصيات يكبر على إثر كل حصاة. Ибн Ӏумаригара дуьйцу Салимо, иштта цо хӀун дора, и хьалхар, кхоъ ю-кх цигахь тӀулг кхуссуш меттиг. Иза хьалхарчу дийнахь вай последнийчунна тӀе кхуссуш, йоккхачунна тӀе кхуссуш ду вай, и ворхӀ тӀулг. Цул тӀаьхьа и 11, 12, 13 денош дуй, уьш цу дийнахьа цо хӀун дора бо, хьалхар жимег юй, жимачунна тӀе ворхӀ тӀулг кхуссура бах, яра шолгӀа де ду-кх яра, хьаьжжан шолгӀа де ду-кх яра. ЦхьайтталгӀа де олу цунах, хьаьж баттахь цхьайтталгӀа де. ТӀаккха оцу меттехь ворхӀ тӀулг кхуссура бах, иштта жима, иштта мӀарал долуш долу тӀулгаш. يكبر على إثر كل, хӀора тӀулг дӀа массаза кхуссуш, Аллаху акбар олуш, Аллаху акбар олуш. ثم يتقدم حتى يسهل فيقوم مستقبلا. И хьалхар тӀулг кхуьссий вала ма велла, жима дӀа а воьдий, къиблате дӀа а воьрзий, доӀа дора боху. Ибн Ӏумаригара деана ду-кх, доӀа дора боху. ТӀаккха иштта доӀа деш лаьттара боху, хьалхар тӀулг кхуьссина ваьллачул тӀаьхьа. ثم يرمي الوسطى, цул тӀаьхьа юха дӀа тӀе а воьдий, шолгӀачунна тӀе тӀулг кхуссура боху иштта, вай ма-аллара. ثم يأخذ ذات الشمال, иштта дӀа а гӀуттий, юха шолгӀа тӀулг кхуьссинчул тӀаьхьа юха дӀа а гӀуттий, доӀа дора боху. Юха ويقوم مستقبلا فيقوم طويلا ويدعو يرفع، ويقوم طويلا. ثم يرمي الجمرة, цул тӀаьхьа кхоалгӀачунна тӀе, йоккхачунна тӀе дӀа тӀе а воьдий, цигахь тӀулг кхуссура боху, иштта ворхӀ тӀулг кхуссий, ولا يقف عنده, цул тӀаьхьа саца а ца сецча, хьан юхаверзий, Мина юха дӀавоьдура боху. ثم ينصرف فيقول هكذا, цул тӀаьхьа алара боху цо Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, иштта деш гинера шена, Бухари чохь деана хьадис ду яра. Делан Элчано иштта деш гира шена. ТӀаккха вай хуьлуш дерг хӀун ду? Хьалхарчу дийнахьа цхьаннахь бен ца кхуссу элира вай кхоалгӀачу йоккхачунна тӀе ворхӀ тӀулг. Масала, шолгӀачу дийнахьа, уже хьаьжжан шолгӀа де ду-кх яра, цхьайтталгӀа де олу цунах по месяцу лерича. Иза кхоъ ю уьш, хӀоранна а по ворхӀ тӀулг кхуссуш бу, такбир деш ду хӀора тӀулгаца. И хьалхарчун кхуьссина ма велла, метта дӀа а гӀуттий доӀа до ахь, къиблате дӀа а воьрзий. Юха шолгӀачун кхуьссича метта дӀа а гӀуттий, юха къиблате дӀа а воьрзий доӀа до ахь, кхоалгӀачун кхуссий уже юхаверзий хьан воху. Иштта и суннат ду тӀулг кхоссарца. ТӀаккха иштта Ибн Ӏумарс дийцина, Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, элира аьлла цу дийнахь, хьаьж дечу дийнахьа: «اللهم ارحم المحلقين», элира боху цо. «Я АллахӀ, гечде ахь корта дӀабаьшначарна», аьлла. ТӀаккха цара элира боху: «Я РасулаллахӀ, корта дӀалергинчарна ала», аьлла. ТӀаккха цо элира боху: «Я АллахӀ, гечде ахь корта дӀабаьшначарна», аьлла, юха а. ТӀаккха цара элира боху: «Я РасулаллахӀ, корта дӀалергинчарна ала», аьлла. ТӀаккха Делан Элчано тӀаьхьара кхоалгӀа элира боху: «Корта дӀалергинчарна а гечде ахь», аьлла. Иштта, и цо кху гойтуш дерг хӀун ду, дӀаларга а мегаш хилар гойту, дӀабашар, корта дӀабашар дезох хилар гойту. Делан Элчан доӀан кӀел ву ши. Иштта хьал ду корта дӀабашарх лаьцна. Ибн Ӏумарс дийцина, Ӏабдулла ибн Ӏамрс дийцина хьадис ду, Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, хьаьж дечу хенахьа сецира боху Делан Элча, нехан хаттаршна жоьпаш луш. Хаттаршна жоьпаш луш сецира боху, хьаьж дийнахь. فقال لرجل, цхьа тӀе вогӀу цхьаммо олура: «Я РасулаллахӀ, сайна иза хӀун леладо а ца хууш, вахана корта дӀабеши-кх ас, урс хьакхалой», аьлла. То есть уьстагӀ белой. Делан Элчано элира боху: «ХӀумма дац, бехьа уьстагӀ, галдаьлла хӀумма дац», элира боху. Кхин верг тӀевеара боху: «Я АллахӀ, я РасулаллахӀ, ца хууш, урс хьаькхи-кх аса, масалан, тӀулг кхоссалой». Хьаьж дечу дийнахь йиъ Ӏамал ю-кх вай. И тӀулг кхоссар ю дуьххьариг. Цул тӀаьхьа урс хьакхар ду, цул тӀаьхьа корта дӀабашар ду, цул тӀаьхьа тӀаваф дар ду. Йиъ Ӏамал ю-кх вай цу дийнахь ду. Урс хьакхар-м вай керахь дац, тахана вайна йиш ерг кхо Ӏамал ю. И тӀулг кхоссарий, корта дӀабашарий, тӀаваф дарий. ТӀаккха и فقال, цо элира боху иштта: «ارم», элира, хӀумма дац, элира боху Делан, хӀумма дац, хьайн тӀулг кхосси, урс хьакха аьлла. فما سئل, цо боху, оцу дийнахь Делан Элчане муьлххачо хеттина долу хӀума дарий, яра хьалхо де ас, яра тӀаьхьатетте ас, яра хьалдели сан, яра тӀаьхьататтадели сан бохуш долу хеттаршна Делан Элчано массаьрга цхьатерра жоп делира боху: «افعل ولا حرج». ХӀумма дац, хьайна бакъахь хеттачу агӀор де аьлла, хьайн аьтту болчу агӀор де аьлла. متفق عليه. Кху хьадисо вайна гойтуш дерг хӀун ду, и Ӏамал шуй, царах хьалха яккха, тӀаьхьа яккха муьлхха йиш хилар гойту кхо. ТӀаккха и галдаьлла хӀума дац цигахьа, ахь корта хьалхо дӀабошахь, урс хьокхахь, тӀаваф дахь, башхалла яц, царах муьлххачу агӀор нисделча, и галдаьлла хӀума дац бохург ду иза. Мисваро дуьйцу, Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, элира аьлла: «نحر قبل أن يحلق», аьлла. Делан Элчано ша хӀун дира, цо тӀулг кхоьссина ма ваьлла, урс хьаькхира боху Мисваро цу дийнахьа, цул тӀаьхьа корта дӀабешира боху цо. «وأمر أصحابه بذلك», иштта цо шен сахьабашка элира боху иштта де аьлла. Бухари чохь деана хьадис ду хӀара. Ткъа Делан Элчано ша динарг хӀун ду, тӀулг кхоьссина, урс хьаькхна, юха корта дӀабаьшна, цул тӀаьхьа уже тӀаваф дан охьавахана. Ибн Ӏумарс деана, радияллаху, Ибн Ӏумаригара деана, Делан Элчано, алейхиссалату вассалам, أن العباس بن عبد المطلب استأذن رسول الله أن يبيت بمكة ليالي منى. Ӏаббасо, Делан Элчан девашо, пурба дехкира бо Элчанера, алейхиссалату вассалам, Мекке вахьа вахийта ша аьлла, Мина буьйса йоккхуш деношкахьа, хӀинца 11-й, хӀинца тахана, получается, хьажди далехьа, тахана лор буьйсий, 11-й, 12-й хуьлу цо пурба дехкина йолу денош. ХӀунда аьлча иза нахана хи латтош вара бах, Замзам тӀе гӀоттина вара бах иза. Делан Элчано цуьнга пурба делира бах. То есть цхьа Ӏамал, цхьа болх беш иза валехьа, оцу деношкахьа, даже и буьйса яккхара, иштта категорично ца хилар гойту цо, Бухари, Муслима барт хилла хьадис ду иза. Амма шен аьтто балехь, даже дийнахь болх балехь буьйсина хьала вахана Мина буьйса яккхар гӀоли ду. Иштта Маликс дийцина, Абдулла ибн Аби Бакрс деана, Абу Бакригара ду аьлла, أن البداح بن العاصم, Баддахь ибн ал-Ӏасим бохуша, шен дегара дийцина хьадис ду, цо Ӏасимигара дийцина хьадис ду, Делан Элчано, алейхиссалату вассалам, бежанаш дажош болу бежа Ӏу барий, бежа Ӏушна, я эмкалш дажош болчарна, эмкал Ӏушна, пурба делира боху, Минахь буьйса а ца йоккхуша, шайн бажа царний буьйса яккха. Мина арахь буьйса яккха, пурба делира боху Делан Элчано, алейхиссалату вассалам, царна уьш шайн болх беш болу дела аьлла цо. ТӀаккха: «يرمون يوم النحر ثم يرمون الغد». Иштта хьа а боху, тӀулг кхоссара цара, юха 11-гӀачу дийнахь тӀулг кхоссара цара. Я 11-гӀачу дийнахь хьабарка йиш ца хилча, 12-гӀачу дийнахь хьа а бохий, 11-гӀачу денна, 12-гӀачу денна тӀулг кхоссара бах цара. Оцу бежа Ӏуш. Иза имам Ахьмадс, Абу Даудс, Тирмизис, Насаис дийцина хьадиса, сецца бу болуш хьадис ду. ТӀаккха кхо вайна гойтуш дерг хӀун ду, тӀулг кхоссара, шина дийнахь вовшах а тоьхна, кхосса мегаш хилар гойту-кх цо, хьашт далехь, цомгуш валехь, хала далехь, масалан, хӀора дийнахь вахьа лела хала далехьа, и шинна денна тӀулг цхьана дийнахь кхосса мегаш хилар гойту цо, шен меттана кхин верг векал ван мегаш хилар гойту, Ӏеламнаха ма-аллара. А шен меттана кхин верг вахийтина, цуьнга шен меттана тӀулг дӀакхосса йиш ю баккхийчу нехан. Иштта, Абу Бакратас дийцина хьадис ду, Делан Элчано, алейхиссалам: «خطبنا النبي يوم النحر», гӀурбан дийнахьа, и хьаж дийнахьа, шайна Делан Элчано, алейхиссалам, хьехам бира аьлла. Кхо вайна гойтуш дерг хӀун ду, хьехам бар, хьаж дечу хенахь хьехам бар суннат хилар. Ӏарафат дийнахь хьехам бина цо шолгӀачу, хьаж дечу дийнахь хьехам бина Делан Элчано, Бухари, Муслим чохь деана хьадис ду яра. Иштта Делан Элчано, алейхиссалату вассалам: «خطبنا النبي يوم الرؤوس». 11-гӀачу дийнахь хьехам бира аьлла хьадис ду деана иштта. Яра Сарраигара деана ду яра хьадис, Делан Элчано 11-гӀачу дийнахь тӀулг кхуссуш ди ду-кх яра. ТӀулг кхуссучу дийнахьа шайна хьехам бира бо, иштта муьлха ди ду яра бохуша, хьехам бира шайна бо. «أليس أوسط أيام التشريق» бохуша, яра ташрикъ деношах ди дац яра бохуша, шена дагадогӀу Делан Элчано хьехам беш боху цо. Иза Абу Даудс деана, далийна хьадис ду. Цхьаболчара яра хьадис гӀийла ду аьлла, то есть 11-гӀачу дийнахь цо хьехам бира аьлла ду. Иза цу хьокъехь дара. Ибн Ӏаббасо дийцина, Делан Элчано, алейхиссалам: «لم يرمل من السبع الذي أفاض فيه». ХӀинца хьаж деш деш долу тӀаваф дуй, оцу хьаж деш, хӀинца гӀурбан дийнахь ду-кх иза, хьаж дийнахь деш долу тӀавафехьа, то есть Мекке вахьа а вахана, тӀулг кхоьссина, урс хьаькхина, корта баьшначул тӀаьхьа вахьа а вахана, деш долу тӀавафехьа Делан Элчано и хьалхара кхаа го тӀехь сиха ца ведира баха. ТӀаккха кхо вайна гойтуш дерг хӀун ду? Яра Абу Даудс, Насаис, Ибн Маджас далийна хьадис ду яра. ТӀаккха и хьадис, цо гойтуш дерг хӀун ду, и сиха воцуш долу и тӀаваф ду, и дуьххьара хьо Мекка хьа ма веанехь долуш долу тӀаваф ду, кхечу тӀавафашкахьа уже и хьалхара кхо го сиха баккха безаш деана долу сунната доцуш ду. Иштта, Анас ибн Малико дуьйцу, Делан Элчано, алейхиссалату вассалам, Минахь шаьш долчу хенахь: «صلى الظهر والعصر والمغرب والعشاء». Иштта, Мина юха хьала а веана, делкъа ламаз, малхбуза ламаз, меркаш ламаз, пхьуьйра ламаз Минахь дира боху. «ثم رقد رقدة بالمحصب». Цул тӀаьхьа жимма дӀавижина новкъа садоӀира боху цо. «ثم ركب إلى البيت فطاف به». Цул тӀаьхьа Делан Элча, алейхиссалату вассалам, вахана тӀаваф дира боху, тӀаваф дира боху КаӀба гондахь. Иза Бухари чохь деана хьадис ду. Яра кхузахьа: «صلى الظهر والعصر والمغرب والعشاء ثم رقد رقدة بالمحصب». Кхо гойтуш дерг хӀун ду, яра Мухьассаб ша Минахь ю, Минахь хилла ду-кх яра доцца дийцича. Цул тӀаьхьа вахана, шен са а доьӀна, вахана тӀаваф дина боху цо. То есть иза и тӀаваф дуй, и вахьа вахана дан дезаш долу тӀаваф, и тӀаваф, и цхьа полностью хьавастало-кх хьо и тӀаваф динчул тӀаьхьа. И ихьрам полностью хьадасталуш ду. И тӀаваф тӀаьхьататта йиш йолуш ду шуна. Масалан, тахана ахьа тӀулг кхуьссина, корта дӀабаьшна. Хьан ихьрам ах вахьа хьадастаделла, ахь цу шиннех цхьаъ дичхьана. Оцу кхаа хӀуманах ахь шиъ дичхьана, тӀаваф хьадастелла, вай ихьрам хьадастелла лоруш ду. ТӀаккха хьан лаьа тахана вахьа ваха йиш ю хьан, масалан, хьаж дечу дийнахь. ТӀаваф до ахь, всё, тӀаккха полностью ихьрам хьадастелла лоруш ду хьан, мел долу мегаш хила доцуш долу хӀуманаш мел дерш мегаш хуьлу хьуна. ТӀаккха иза 11-чу дийнахь дан мегаш ду и тӀаваф, 12-чу дийнахь дан мегаш ду и тӀаваф, тӀаьхьо 13-чу дийнахь хьо Ӏаввачу хенахь дан мегаш ду и тӀаваф. Сихо йолуш хӀума дац цуьнан царна. Делан Элчано хьалхарчу дийнахь деш хилла иза. Салимо дуьйцу Абу Бакрс, Ӏумарс, Ибн Ӏумарс: «كانوا ينزلون الأبطح». И Абу Бакр, Ӏумара, Ибн Ӏумара шаьш хьаж дина бевллачул тӀаьхьа Минара охьабаьхкича АбтӀахь бохучу метте охьабогӀура боху. وأخبرني عروة عن عائشة رضي الله عنها كانت لم تكن تفعل. Ӏайшатина ца дезара боху иза. Ӏайшатина просто цунна иза Делан Элчан цхьа суннатах ду аьлла хеташ ца хилла. إنما نزله, цо элира боху Ӏайшато. Делан Элча, Ӏалайхиссалату, цига Ӏовварсара, иза шен Меккера аравала аттагӀа долу дела охьавуссура боху иза АбтӀахь бохуш йолу метте. Иза цхьа суннат ду аьлла, и Ӏибадат ду аьлла дац боху Ӏайшато, радияллаху Ӏанха. Иза Муслим чохь деана хьадис ду. Иза хӀинца яра Делан Элча мичахь сецча хилла хьаж дина ваьллачул тӀаьхьа, и Минара охьавеача мичахь сецча хилла аьлла, цу хьокъехь ду-кх хӀара. Ибн Ӏаббасо дуьйцу, радияллаху Ӏанхума: «أمر الناس أن يكون آخر عهد بالبيت إلا». Ибн Ӏаббасо боху, шаьш хьаж дина бовла а бевлла, масалан, 11-гӀа ди дӀадаьлла, 12-гӀа ди дӀадаьлла, 13-гӀа ди дӀадаьлла, Ӏабаьхкина, и тӀаваф, Мекке Ӏаш ду-кх вай, масалан. Ӏадаьхкина, и дуьххьара, тӀаьххьара ша дӀавахале, Меккера тӀаьххьара дӀавахале, тӀаьххьара шен Меккехь хир йолуш йолу Ӏамал тӀаваф хилийта элира боху Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. Бухари, Муслима чохь деана долу хьадис ду хӀара. И цхьаболу Ӏилманчаша и ваджиб ду аьлла, и прощальный тӀаваф олу цунах. Иза шен именно тӀаьххьара дӀавоьдуш волу тӀаваф аьлла, Ӏадикера тӀаваф ду-кх иза, иштта ниет дина дан дезаш тӀаваф ду хӀара. Ша Меккера аравалале, дӀавахале, ша цӀа воьдучу хенахь, тӀаьххьара цо дер дерг иза хилийта элира боху Делан Элчано. И тӀаьххьара хьадис ду хӀара кху дакъан чохь, и Делан Элчан хьаьжан сифат, куц дуьйцуш долу хьадисаш юкъера, 732-гӀа долу хьадис ду хӀара. Ӏабдулла ибн Зубайрс дийцина, Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, элира боху: «صلاة في مسجدي هذا أفضل من 1000 صلاة فيما سواه إلا المسجد الحرام». Делан Элчано элира боху, хӀинца дозалла дуьйцуш ду-кх вай, Меккехь, Мединатехь дина долу ламазан. Шен межиг чохь дина долу ламаз, элира боху Делан Элчано, Ӏалайхиссалату, эзарза гӀоле ду шуна кхечанхьа дина долу межигаш елла а, Меккера межиг доцург аьлла. ТӀаккха амма Меккера межиг чохь динарг аьлла цо, хьарам чохь динарг, أفضل من صلاة في مسجدي ب100 صلاة аьлла. ТӀаккха амма Меккехь долуш долу межиг чохь дина долу ламаз шен межиг чохь динчул а 100-за гӀоле ду шуна, элира боху. Иза, хӀинца кхузахь 1000 хуьлу, цигахь 100 тысяч хуьлу-кх иза. Иза имам Ахьмада далийна хьадис ду, бух болуш хьадис а ду иза. Кхо дозалла гойту. Меккани межиг, масалан, ша мел долу хьарам дуй, цу юкъа догӀуш ду шун межиг дуй, Мединатера дерг ду, и территори мечети ду аьлларг. То есть именно межиг керта ю аьлларг. Мел дерг цу юкъа догӀуш ду. ТӀаккха Делан Элчан межиг чохь динарг 1000 ламаз санна деза ду, иштта Ӏибадат а. ТӀаккха Меккера межиг чохь динарг 100 эзарза деза ду, кхечанхьа динчул а, иштта цу чохь дина долу муьлхха Ӏибадат а. Кху тӀехь вай, иншааллахӀ, тоам бийр бу. Цул тӀаьхьа вай шина-кхаа мажлисехь гӀурбах лаьцна хьадисаший, Ӏакъикъатий, ила хьаьжан тӀаьхьа бисинчарна дан лело дезаш долу хӀуманаший, хьаж деш хьа ца кхиънарш буй, масалан, цомгуш хилла, кӀел бисина, церан хьолаш хьахош, и кхо дакъа дисна вай. Кху тӀехь вай тахана тоам бийр бу. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. والحمد لله رب العالمين.